Ilmend umulli wis 44 n tefsut Imaziɣen, les entrepreneurs Atlas, lemɛawna les fans Mehdi Mazaran ad heggen yiwet n tmeɣra meqqren, d tajmilt i Mehdi Mazaran, ass n ssebt 20 deg yebrir 2024, ɣef 8 n yiḍ di tzeqqa Saint-Fabien, 6455 de Renty Avenue, LeBreton di Montréal. Wid ara yecnun: Ɛmer Ḥamed, Nafaɛ Cekkur, Ṭariq Ayt Mengellat, Ɛacur Zanuten, Aḥmed Zerruqi, Yasin Mezyat, Yuba Uqara, Farid Dikka, Naṣer Ḥemlat d wiyaḍ. Le VIP ad tili sur place. 30 idularen, igerdan kecmen baṭel. 20 idularen pour les étudiants. Tanemmirt tameqqrant des sponsors-nneɣ, ilit di ttiɛad.